Jadi apa ya? Waktu kita habis juga. Ya. Aduh, luar biasa. Tu ada'na ma'karu'dusan dako' tedong mate, Sia iate malolle' diangka' lako te anginan, tipale pi allo. Pa iatu rara buku, na desia te mai pa'rannunangki to matuangki lan lu tondok, ko la tapatamamo mai. Takoi mani mela'bangki napatama, parallu tatandai sola nasang kumua iate gamara kapua, pako susimo to dio mai tondok dio mai pa'rapuan, ke dipokadai tu sanganta dako', kikua tabe', nang la takaringanan tu kaleta, ta tama te karampoan. Susimo dio mai pa'rapuan dio mai tondok kumua ko ia siannai garaga te. La inin tammu-tammuiki' karampoan, dadi la difungsikan. Iatu rara buku sadia la tama io mai, bati' almarhum Puang Tarra Sampetoding Siguntu, Tirorano, sia mama'na Robin, Jakarta, Mama Samri, Samarinda, keluarga Mama Ipan, Makale, keluarga Tante Kris, Kalolu, Lampio, Mama Tato, Tangerang, Jakarta, Papa Tato, Tangerang, Jakarta, keluarga Nenek Dalla, Tongkonan To'pao, Lampio, Papa Eril, Jakarta, FSL ba'tu Nenek Ade, Balik Tumbang Datu, Linus Likusakka, Makassar, keluarga almarhum Papa Ika ba'tu Nenek Imel, To Semba Karonggong, iamoto tu rara buku la tama dolo. Dadi kitole tabe' siamo lako kita, mui tama'dokkomo totemo te, na la takaringanan batang kaleta, talendu' tama te karampoan. Mangka disa'bu', Papa'na Lisa Sambai mai Karatuan Lampio. Tabe' olona to dikasiri' mata bubunna, to dikabangnga' tondon turunanna, na sia paran pa'kutanan ada', pa'paelean sangka', to parengnge' tungka sanganna. Tabe' olona torroan to ma'kamaya, urria aluk mellao langi', ussaladan sangka' losson dikasua'ganna. Makalima'na olona tuang pastor sola mintu' dewan paroki, dewan stasi, olona tuang pandita sisola mintu' majelisna. Tabe' olona tokon patokona lembang, bose tarapangna tondok, genteran torroan to ma'parenta. Kikua soyang sumanga'ta, lendu' tama te ada'na katongkonan, li'pang parayanta tu'tun tama te sangka'na kamadandengan. Untiro lindo to ma'pakeallo tong, ummanta perupa to ma'sanda mabolong. Ke takilalai lenni, ke tapalan ara' oi. Tonna linonapa inde malolle', tonna disangpadanganpa inde tang dimaseang. Kumua ke sitammu lalan lengki', ke sirompa' ma'pallawangannoki', ke nenne'ki' sibayo lindo. Kada mammi' to nabengki', la'tek mabalele to natadoangki'. Apa ia te allo totemo, lan te kulla' to marassan, ra'dak lan karangan passiruanta. Padikua bua' rika dipatumba, ten rika la diapari, tanginanta tu la tongan, Puang Matua ma'pausang bali-bali. Dilambi' attu katongkonan, tarampo untongkonni allo leko'na, unnisungi kulla' sumulena, karampoanta, katongkonanta, kamamaliranta sia mintu' pa'inawan kalua'ta, ditimang ma'bulo lollong, dirande pala' ma'ao' tangkelesoan, sampa' bating tamo tondok. Pakipadolo, kipaundi, kipopentangnga-tangnga unnorong to ma'rapu tallang, to ma'kaponan ao'. Kumua makamban mani katang palambiran, mana' marapuan mani katang maupuran. Susimo ke nalambi'ki' te mai ka'tuan sunga' kamatean. Nakua kada nene' pesalossok to matua. Sangtintiki' to ma'bulan pusa', sangtanda'ki' to nadete' penduan bongi, buda tang dilambi'na, makamban tang dikaratuinna. Dadi kitamo la mpasiinanni inanna, mpasipatui patu borongna, pasikalo'i kalo' kadawangna, angga katang palambiran, angga katang maupuran. Tabe', kitoding marorongi tu tanda bu'tunta, iamotu taruk bulawanna almarhum Puang Tarra Sampetoding. Taruk bulawanna almarhum Puang Tarra Sampetoding. Damai Siguntu' Tirorano Toraja Utara, rampo ma'rendenan tedong ma'tokonan laki, tu'tun ma'tangkean suru', lalu lakoki' alang. Sitarru'na, Papa Vincent, Papa'na Vincent, Tongkonan Bamba Petarian, rampo ma'rendenan tedong ma'tokonan laki, tu'tun ma'tangkean suru', lalu rokkoki' alang. Sitarru'na, Nene' Tasya, Nene' Tasya, Tongkonan Bamba Petarian, kita le, sitarru'na, Nene' Tasya, Tongkonan Bamba Petarian, rampo ma'tangkean suru', lu lako alang. Mama Robin, Mama'na Robin, Jakarta, mempatu lako Mama'na Lori, lu lakoki' alang sitarru' inanna pa'rapuan. Mama Samri, Mama Samri, Samarinda, mempatu lako Mama'na Lori, lu lakoki' inanna pa'rapuan. Keluarga Mama Ipan, keluarga Mama Ipan, diong mai Makale, rampo ma'tangkean suru', napakitangki' inan pa'rapuan. Keluarga Tanta Kris, keluarga Tanta Kris, Kalaulu Lampio, rampo ma'tangkean suru', napakitangki' inan pa'rapuan. Papa Lisa, Papa'na Lisa, Karatuan Lampio, rampo ma'tangkean suru', napakitangki' inan pa'rapuan. Keluarga Nene' Antoni, keluarga Nene' Antoni, Petarian, mempatu lako nene'na Adam, napakitan inan pa'rapuan. Papa Karson, Papa Karson, ba'tu Karno Tandiabang, Makassar, mempatu lako Papa'na Lori, napakitan inan pa'rapuan. Nene' Adri, Nene' Adri, Petarian, rampo ma'tangkean suru', napakitan inan pa'rapuan. Sitarru'na keluarga Ne' Dalla, keluarga Ne' Dalla, Tongkonan To Pao Lampio, rampo ma'tangkean suru', lu lako bangmiki' inanna pa'rapuan. Papa Eril, Papa Eril Jakarta, mempatu lako Papa'na Maksi, napakitan inan Papa'na Maksi. FSL, ba'tu Nene' Ade, Nene' Ade, Balik Tumbang Datu, mempatu lako nene'na Adam, napakitan inan nene'na Adam. Keluarga almarhum Papa Ika, keluarga almarhum Papa Ika, ba'tu Ne' Imel, To Semba Garonggang, mempatu lako Lukin sola adinna, napakitangki' inan Papa'na Lukin. Bati'ne Rama, Bati'ne Rama, damai Kalolu Penammuan, rampo ma'tangkean suru', napakitangki inan pa'rapuan. Mama Kinanta, Mama Kinanta Petarian, rampo ma'tangkean suru', napakitan inan pa'rapuan. Nene' Oli, Nene' Oli Petarian to Kalosi, rampo ma'tangkean suru', napakitan inan pa'rapuan. Nene' Desi, Nene' Desi Petarian, rampo ma'tangkean suru', napakitan inan pa'rapuan. Nene' Datu, Nene' Datu ba'tu Papa Koni Petarian, rampo ma'tangkean suru' lu lako inan protokol. Sitalluarru'na, alumni SMP 1 Sangalla', angkatan 2005, alumni SMP 1 Sangalla', angkatan 2005, rampo tongkon, napakitan inan pa'rapuan. Sitarru'na, Nene' Praya, Nene' Praya, Kilo 7 Mengkendek, rampo ma'tangkean suru', napakitan inan pa'rapuan. Papa Anto, Papa'na Anto, Buntu Limbong, Gandang Batu Sillanan, rampo ma'tangkean suru', napakitan inan pa'rapuan. Papa Sarpat, Papa Sarpat, Salukai, Sulawesi Tengah, rampo ma'tangkean suru', napakitan inan pa'rapuan. Herbianto Palinggi, Herbianto Palinggi, dio mai Batam, rampo ma'tangkean suru', napakitangki inan pa'rapuan. Linus Likusakka, Linus Likusakka, Makassar, rampo ma'tangkean suru', napakitan inan pa'rapuan. Keluarga Mama Antoni, keluarga Mama Antoni, dio mai Mangkutana, mempatu lako Nene' Adam, napakitan inan nene'na Adam. Winda, Winda, ba'tu Mama Naila, Kondoran Bena, rampo ma'tangkean suru', napakitan inan pa'rapuan. Papa Tato, Papa Tato, Tangerang, Jakarta, mempatu lako Papa'na Lori, napakitan inan Papa'na Lori. Mama Tato, Mama Tato, Tangerang, Jakarta, mempatu lako Mama'na Lori, napakitan inan Mama'na Lori. Kikua umbai susimo kisa'bu' dio batang kaleta, la itandairaka den mani tang marorrongan tama talinga duanta, la iate mai sanganta, pempatuanta, sia tanda bu'tunta, tarampo bangmo inde tongkonan kada tapasikitananni ba'tu tapakaloloi. Susi duka to, mempatunna tangkean suru', mempatunna tangkean suru', sia mempatunna lako tomatuanta sola dua Nene' Adam, iatu la tasipa'kadan, iamotu Lori na Kapala Sarapung ba'tu Papa Talia. Na Pak April la misa'. Jadi kitole tangkean suru' sia mempatunna lako tomatuanta sola duai Nene' Adam, la sipa'kadaki' Lori na Papa Talia na Papa Aprilla. Tabe' tabukai ulangmo suleng karara'ta, tatutun lako inan mangka disa'bu'. Iyo, mati' te babangan katumangiran, rara buku sadia la tama, Papa'na Gorbi, Timika, ba'tu Damai Bukoyo, Toraja Utara, keluarga Nene' Kesia, Bukoyo, Toraja Utara, Mama Liora, Palu, keluarga almarhum Doktorandus M. Belo, yong mai Makale, Papa Anti Makale Lapandan, Nene' Rei Bukoyo Saloso Toraja Utara, Alfon Lobe, Papa Ita Petarian, la tama duka to. Ta'papa to rombongan mangka disa'bu' keluarga Nene' Gorang. Ya, pa'darandangna. Namboran salarika, nasio' tang tonganrika. Namboran tama lino, nasio' lan te daenan. Namboran lan te tondok, nasea' lan te pangleon. Inde malolle'na basa, inde tandimaseanna tana' giu-giunna. Tu dilambi' patiran sangka'na, didete' lontokan bisaranna, allo katongkonan tungkasanganna. Moiraka na allo sarra' lan tondok Toraya, kulla' sipanga-panga lan tarik tikkurandanna tana matarik allo. Ke denni tende' siliona, tontongki' tumangi' sola to tumangi', retteng du'sen sola to nalambi' retteng du'sen. Taporo te allo totemo lan te kulla' tu marassan. Rampoki' untongkonni allo leko'na, unnisungi kulla' sumulena inde malolle'. Ila dibumbung pa'dingin kenta dikungi keta pa'di. Tallang to ma'kaponan ao', tontong kipellambiran kumua denni mani te mai katang palambiran, denni mani te mai katang maupuran. Tabe' kitoding marorrongi te tanda bu'tunta, iamotu Papa Gorbi. Papa'na Gorbi dio mai Timika, ba'tu damai Bukoyo Toraja Utara, rampo ma'rendenan tedong ma'tokonan laki, mempatu lako lori, lalu lako alang, sitarru' inan napakitanni lori. Keluarga Nenek Gorang, keluarga Nenek Gorang, rampo ma'tangkean suru', lalu lako alang, sitarru' inanna pa'rapuan. Keluarga Nenek Serli, keluarga Nenek Serli, Kalolu Lampio, lalu lako alang, sitarru' inanna pa'rapuan. Keluarga Nenek Kesia, keluarga Nenek Kesia, damai Bukoyo, mempatu lako nene'na Adam, napakitangki inan nene'na Adam. Nenek Alpon, Nenek Alpon, Lobe, rampo ma'tangkean suru', lu lako inanna pa'rapuan. Nenek Rei, Nenek Rei, damai Bukoyo Saloso, rampo ma'tangkean suru', lu lakoki inanna pa'rapuan. Keluarga almarhum Doktorandus M. Belo, keluarga almarhum Doktorandus M. Belo, dio mai Makale, rampo ma'tangkean suru', lu lakoki inanna pa'rapuan. Papa Prilla, papa'na Prilla, Issong Lobe, rampo ma'tangkean suru', lu lako inanna pa'rapuan. Papa Anti, Papa Anti, Makale Lapandan, mempatu lako papa'na Lukin, napakitan inan Papa Lukin. Pong Marcel, Pong Marcel, To Kalosi, rampo ma'tangkean suru', lu lako inanna pa'rapuan. Nenek Napa, Nenek Napa, To Kalosi, mempatu lako Nenek Adam, napakitan inan Nenek Adam. Keluarga Nenek Cakra, keluarga Nenek Cakra, To Tuyu, mempatu lako Nenek Adam, napakitan inan Nenek Adam. Keluarga besar umat Katolik Stasi Suaya, keluarga Besar Umat Katolik Stasi Suaya, rampo tongkon, napakitan inan pa'rapuan, Papa Ita Petarian, rampo ma'tangkean suru', napakitan inan pa'rapuan, Mama Intan, Mama Intan, Morowali, mempatu lako Nene' Adam, napakitan inan Nene' Adam, Mama Liora, Mama'na Liora, dio mai Palu, rampo ma'tangkean suru', napakitan inan pa'rapuan, Mama Pebi, Mama Pebi, Buntu Datu Mengkendek, mempatu lako Mama Kuinsa, napakitan inan Mama Kuinsa, sitarru'na, keluarga Yunus Teli Sigala, keluarga Yunus Teli Sigala, ba'tu Papa Sardi, dio mai Kendari, mempatu lako Mama'na Maksi, napakitan inan Mama'na Maksi, Nene' Ignas, Nene' Ignas, Talonge, Saluputti, mempatu lako Papa'na Maksi, napakitan inan Papa'na Maksi, Rida, Rida, Talonge, Saluputti, mempatu lako Papa'na Maksi, napakitan inan Papa'na Maksi, Papa Gita, Papa Gita Bekasi, mempatu lako Papa Maksi, napakitan inan Papa'na Maksi, Papa Gita Bekasi, Papa Gita Bekasi, mempatu lako Papa Maksi, napakitan inan Papa'na Maksi, Mama Lewi, Mama Lewi, Burake Makale, mempatu lako Mama'na Lori, napakitan inan Mama'na Lori. Papa Gita, Papa Gita Bekasi, mempatu lako Papa'na Adam, lu lako napakitan inan Papa Adam. Papa Gita, Papa Gita Bekasi, mempatu lu lako na Lori, napakitan inan Lori. Yunta Belo, Yunta Belo, Makale, mempatu lako Leli, ba'tu Mama Maksi, napakitanki inan Mama'na Maksi. Dadi kikuambai susimoto kilambi' dio batang dikaleta, na iatu kita rampo ma'tangkean suru' sia mempatunna lako tomatuanta Nene' Adam sola dua, la sipa'kadaki Lori, Kapala Talia, na Papa'na Prilla. Dadi kikua dako' to ke mangkaki kala paparayai te sigiran wai lassu, la tu'tun bangmiki', ba'tu napakitangki inan te mai pa'rapuan. Ba'tu rara buku ma'dokkomo, iamotu BKN Manokwari, ba'tu Badan Kepegawaian Negara Regional Manokwari, rampo ma'wai mata, la umpatarru' katongkonanna dio alam. Bapak Gita Bekasi, Bapak Gita dio Bekasi, mempatu lako Bapakna Luki, Edi Petarian, rampo ma'tangkean suru', ma'dokkomo sola pa'rapuan. Palaku lako to mangalato, mangka dipokada tu tedong. Massambayang, mangkaki' massambayang, tamaki' te banua, tagirikki' te malolle' lan dipopennulu sau', umbati'-bati' ke denni tu la umbati'na. Tu nasipatui te mai pa'rapuan karua, kutole pakarua, pa la itandairaka denni mani tu mane sementara lan perjalanan, rampokomi laporri, Ko disanga lan nasangmo to ke la mipa'lalanan. Batang kaleta ussappaki tondon to batangta. Sitonganna tambunna ada'. Oh, papa, papa. Ya. Tontong takasiri' batu, siro lindo. Nala' riki tangkena panggaga tatang silanta kada-kada. Tontong tasipa', tontong taangga', belanna ia ia ampunna ada', ia ia kapoenanna te mai bananda to. Lan padang di Sangalla', lan te lili'na masse tangngana, la takua sola nasang, angganna nene' diponene' to dolo dipotodolo, mengkapuanganna Puang dolo, to makaka dolo, taruk siosso'na Puang Parodang lan tongkonan layuk Kairo, taruk siosso' lan tongkonan Na'pa, lalanna tongkonan Dulang, tongkonan Buntu Tongko, tongkonan Suaya, tongkonan Solo, sangka'na dio mai tondon to batangta, makambanmiki' umpoaluk alukna Puang Yesu, malute disa'bu aluk kasaranian, makalima'na patirassangka tarundunan bulo, menggaronto' lan kasaranian Katolik, iamo pole bannang sieranna, iamo pandan umbalawanna, lako pekaamberanta Tuang Pastor Marinus Tellu, Tuang Pastor Marinus Tellu, tabe' nakaringananpa batang kalena, narampo pannantaki lan pangando ba'tu passambayang. Tabe' lako mintu' dipoambe' dipoindo'na, lako sangsiuluran massola nasang, belanna nalambi'mo situru' te ada' dikamali', nenne' dikasiri' datu, ada' ma'paranduk, ma'karu'dusan, tu tapotanda mali' tanda kaboro' lako te malolle' Risma. Na ma'lalan melo lan te allo tapomarassan. Maleko mai tasiumpu' to kumombongta, tapalaku pa'tunduanna, napassakkei te la tatingayoi massola nasang. Arrang masero pindan tu mangka tapakaraya lan allo Natal, la umpamatoto'ki' massola nasang, tamassambayang. Lan sanganna Ambe', Anak, na Penaa Masallo'. Amin. Puang Ambe' to kumombong mala'bi'ki lan kadatuan suruga, to tumampa masokangki dao masuanggana to palullungan, Puang torro mamase liu kaboro' lako kami mintu' torro tolino. Te malolle'. Tontongkanni matoto' ussorong kurre sumanga' pole umparaya lako olo mala'bi'mi. Belanna tontongki kanandai to kumua, tang torekan misisolan, mipassakke mianta lallu tengka-tengka ke'de'ki. Nan kamarintinan, mianta'kan sisola passakkemi kirampo salama', kitonang torro to sipakatana, sipama'tan lan te attunna kamasussan. Kurre sumanga'na, o Puang. Belanna mamase kaboro'mi, anna lambi' attunna totemo. Situru' te ada' tontongki kamali', nenne'ki kasiri' datu, kami to Sangtorayan, kumuanna tontong manda' la dipalolang, untannun kasanginan kamisaran kasianggaran lallu tondok. Ia dukamo la kipotanda kumua la dibungka'mo te ada' rampe matampu', ullendu'i te ma'karu'dusan. To la umpana'ta'i, passakei te mai mentu' rapu tanda tikunna malolle' rampo tongkon lan te inan iate. Passakei te allo, o Puang, mipassakkei te tondok. Dennopa natorro rapa' nataranak mamase kaboro'mi. Ambe' mamase lan suruga. Maturu' mamasekomi, mitontong sisolangkanni lan te attu kamarintinan, ullendu'i passakke matoto'mi. Mibura'kan lindo masakke'mi, mipi'pikkikanni tanda marendengmi. Narondongki' Puang Matua massola nasang totemo sia tontong sae lakona. Dennopa passakkena Puang Matua, ra'pak-ra'pakna To Tumampata, tontong lempan unnayokaiki' massola nasang, umpasikaeloki' sia tontong unsorongangki' kamatotoran. Ullendu'i passakke mala'bi'na Ambe', Anak na Penaa Masallo'. Amin. Mita lan katumangiran takuasola nasang, kurre sumanga' lako tu pastor mangkana taki' lan passambayangan. Na sitarru'na kita tondok, kita to mangura. Masuk lagi ipin dulu.